Learning General Knowledge. Lesson number 64, onora hañsé lesson number 64 naki. Toi e sobok hoto, hodún maincé English hotá estemal gorí no zane de asé. Toi e used to hoilé ki? Zaitam, há, goittám, héndilla goittám, age goijjó yián no goró. Hotá híba héndilla use goríba. Used to hoilé goijjílam. Toi goijjílam, goittám, héndilla añára hotá no hoiné. Hotár mazé. Héndilla hoi añára hotár mazé, añí giya folana dec, folana dec ekkánor mazé ham goijjílam né. Toi ehón no gorór. Toi ehón góror mazé boi táki. Héndilla hoi hotá gún hon añára. Toi híbare hoibó de used to, verb hoilé onora zano. Añí onorare hoiyí de, verb hoilé ki, ze hono kessú ham goré de yián ki hoibó, verb buli hoibó. Toi onorare uçé betel word mazé diya giyé. Toi betel word hín ehón ibár mazé estemal gora zaibo, héndilla estemal gora zaibo, sai. Toi foila héndilla gorí estemal goribo hoilé, I hoilé ki, I used to go, I used to go to school every day. Mane hoódde ki, añí age iskulor mazé, añí age iskulot zaitam fottí din, añí fottí din age iskulot zaitam. Yián ozor mohór. Toi I used to hoilé ki, añí zaitam. Añí goittám, héndilla, añí goittám, héndilla, héndilla. Añí goittám, héndilla añára hotá gún no hoiné. Añára gún hotá héndilla no hoi. Añí goittám, yián no goró, yián hoilé ki, used to. She used to abominate me. Toi she hoilé híba, she used to abominate me. Abominate hoilé ki? Abominate hoilé mani inkar goron, nafosón goron. Toi inkar. Toi híba añáre inkar goittó, mohór yián no goré. Ibáre ki hoibó? Used to. Toi eçé onora hoiyé de verb, verb ki, verb hoilé ki? Goré de yián. Toi héndilla goré, ibáye añáre inkar goittó. Yián no gorér mohór. Inkar no gorér honnán aiccé, verb honnán aiccé, ei yián verb aiccé. Toi arekkán ki aiccé verb, hondilla honnán aiccé verb? I used to go to a school every day. Toi ki goittá tuñí? Eskulot zaitá. Zade yián ki óiye? Verb óiye. Toi endilla gorí gorí hotá gorí estemal gora zaibo. Toi arekkán sai, ar sentence, aró sai sentence. My dad used to beat me. Toi beat me when I was small. Toi eçé lekí de, my dad, dad hoilé baf, añár baf, añáre, endilla aiyé de, añár bafe añáre fitto, zeéñtte niki añí cóñço accílam. Toi yián añár bafe fitto, fitto ki baf honnán aiccé? Ki óito? Fitto, fitto yián ki aiccé? Ham aiccé. Yián ki aiccé? Baf. Toi me, añáre, añár bafe añáre fitto, añí zeéñtte niki gura accílam. Toi yián ki aiccé? Toi dehó, my dad used to beat me when I was small. Añár bafe fitto, añí zeéñtte niki cóñço accílam. Mani héndilla aiyér. Te endilla gorí estemal goríba beci important. Hodún maincé hoóde, hodún maincé hotá hoibar somot Inglicor mazé, añí age héçe geilam né, ehón no zai ere tai, te age añí goijjílam, age añí háilam. E héndilla héndilla gorí añára hodún hotá no hoi, e hín hoi no zani. Toi híbar mazé añí goijjílam hoóinde hotá híbar mazé I used to hoiyum. She used to, mani used to hoilé goijjílam, goittám. Héndilla uggwá hotá. Toi argwá ki? Argwá hondilla hoiyé? Teacher, teacher used to play with me. Toi ustate añár fúañti kélaito, with me. Añár fúañti kélaito. Toi ehón no kélar yá. Toi ustat añár fúañti kélaito. Toi ki óito? Kélaito. Kéla mani ki? Ham, yían ekkán ham. Toi yían ki aiccé? Verb aiccé. Te endilla gorí estemal goríba. Toi the baby, the baby The baby used to cry. Cry hoilé ki? Hondon. The baby hoilé matun bacca. Toi matun bacca hainto. Kiyólla hainto? For milk. For milk. Toi the baby used to cry for milk, mani matun bacca hainto, dudolla hainto, mohoriya no hande, yar orto ói giyói, tar bade dud no há, hén hísabe no hande. Toi héndilla. Acá gorí onora buzí faijjó, héndilla gorí estemal goríba. Ar ekbar añí onorare hoi, ei word, ei I used to yián hondilla mazé estemal gorí hoilé, añí goittám, goittám, añí goijjílam, héndilla, ar héndilla mazé ei I used to híba mazé, I used to hotá yián estemal gorá zaibo. Toi verb hoilé goijjó de yián ki goijjó? Yián verb. Toi acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum. Onorare cúkuriya añár video saidé yíanolla. Toi onora subscribe goríba, subscribe goitté tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggwá diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone or mazé zaibo, phone or mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.